Hello, my correlistic people. How una dey? Thank you wey you dey always dey watch this platform. Dey come dey support me. I really appreciate. Thank you wey you dey always share this video. So my correlistic people, make no be say I talk too much. I no wan waste time at all, at all for this update wey I come bring for una. Because I see am say a lot of things don dey go on. Una know say on 18th of this month, that is day before yesterday, Mazi Nnamdi Kanu appear for court. So, as he appear for court, a lot of things happened wey be say a lot of people dey believe say that 18, no how, no how, they go grant bail for Mazi Nnamdi Kanu. E go follow the legal counsel go house on 18th of May. But e no happen the way we plan am, but I still believe say God na get the final say. So wetin me come try to talk now be say the judge no just say, "No, Mazi Nnamdi Kanu no go fit grant you bail today because say one or two things." We know who dey remote or the remotable. We know who dey in charge. Wetin make this thing no fit possible that 18th is obvious. Everybody see am. Everybody still know am. Una know say Justice Binta say make Mazi Nnamdi Kanu explain how e take comot, how e take waka comot from the country 2017. This matter, as dem dey talk am, the thing dey shockalize me. Why I say the thing dey shockalize me be say the videos dey everywhere. Nobody wey e no hear the matter, how they carry Operation Python dance, how they come Mazi Nnamdi Kanu house, how they do a lot of things for there. For instance, God forbid, say Mazi Nnamdi Kanu come join those people wey they send to judgment, who for come stand the trial? Una think say by now dem go carry Nnamdi Kanu family member, or dem go carry any of all these people say, "Okay o, come stand as witness or surety or anything for Mazi Nnamdi Kanu since e no dey here." No. Na who dey alive na dey judge case. Na who dey alive na dey open im mouth dey talk. Na who dey alive na dey know wetin be trial, bail or something else. But I still believe say Justice Binta, e too dey educated for this issue. Why e dey try to dey beat around the bush? And thank God for the strength of the legal team. They say they immediately tell am say, "We don already fight this particular issue right for this court. This matter, e don already sit down berekete for inside the court." It is obvious. I wish when they come me house, say something come happen to am. The way something come happen to those people. You no know say the life of those people dey matter. People wey dem go visit Mazi Nnamdi Kanu that day, just for brief talk, wey be say the government with the troops dem meet those people for there. They turn them RIP, about 25 in number. You know wetin the family of those people right now dey pass through? Say even their children, when they turn RIP, nothing like justice for them. Till now, the person wey e come still dey alive, they still dey drag am up and down. If to say the government know say they wan really ask Mazi Nnamdi Kanu questions, why they no wait until when e come back to court again? Because the same year, e for still come court. Then why they no wait patiently, if not be other agenda or another motive? Why they no wait patiently for am to come court or for them to file suit against am? But no, rather they go their family house. People wey dem dey shout, dey sing say Mazi Nnamdi Kanu jump bail, Mazi Nnamdi Kanu jump bail. Na so dem take dey jump bail? Na so dem take dey jump bail? Those people now wey don turn RIP, dem know wetin dey happen now. Dem know whether court case dey. Dem know whether Mazi Nnamdi Kanu still dey pass through this type of situation. Dem no know anything. Na make we dey say na person when e dey alive, na him dey judge case. So right now, we dey give am to Justice Binta say you don already know the matter. E comot because e need to flee for e life. E comot because e get children, brothers, sisters, country, community, nation to look after. E run for e life because e time never reach. That heavy armed police, army, everything wey dey inside Abuja, wey dey park come e family compound, una still expect am to stand dey do wetin? No, una still expect am to stand dey do wetin? So we dey knack am dey give dem now say Mazi Nnamdi Kanu no jump bail, but na something na happen when lead to three things when make am comot. So we dey hope now say on 26th of May, before then, I wan tell you, you wey you dey say you don lose hope say dem no go fit, Mazi Nnamdi Kanu no go fit go free, e no go fit work out. Come on, be on the positive side. Mazi Nnamdi Kanu go regain im freedom. And according to the way the legal team take talk am, on 26th of May suppose to be the filing of the application for bail, of which dem do on 18th of May, but justice say e wan hear wetin carry am comot from Bongo, wetin make am comot that day. So I believe say for within the week, dem don already file that thing, dem don give am to dem. So when e don hear the matter finish, because e say e never hear am, make we assume say yes, e never true true hear am. Say when e don hear the matter finish, e go use intelligence, e power, e office take grant Mazi Nnamdi Kanu bail on 26th of May, because na that day na be another court hearing. Na that day na everybody dey wait for. Na that day na everybody don dey ginger dey wait for this particular day, because a lot of people believe say na that day na dem go grant Mazi Nnamdi Kanu freedom. Una know say if you look the matter, una know say matter no dey. Na dem dey even dey hold Mazi Nnamdi Kanu, no be Mazi Nnamdi Kanu dey hold dem. Na dem suppose even pay for damage for am. No be say na him suppose dey stress himself. So my cabalistic people, if una look this matter, una go know say the federal government no get any case against Mazi Nnamdi Kanu. Because even when dem even kidnap am, when e still dey there with dem, una see wetin dey happen for the country, una eyes dey see am. If to say Mazi Nnamdi Kanu dey, dem go say, oh, na him dey instigate people. But una see say everybody eye now, e don reach am, e don clear for everybody eye. So my cabalistic people, na the matter wey I bring come give una be this. Say make una stay tuned for 26th of May, another gbas gbos go happen. Victory na we wan receive that day. So make I leave una for here. Abeg make una share the video, like, and make you subscribe if you never subscribe. Thank you once again, and bye bye.